Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, күүтүүлээх кэтэһиилээх самаан сайыммыт тиийэн кэллэ. Бу сайыммытын биһиги туох да хаарчаҕа суох үөрэ-көтө атаарыаххайын диэн ыҥырабын. Онон бука бары вакцинаҕа көхтөөх кыттыыны ыларгытыгар уонна бу ыары утары вакцина ылаҥҥыт ыарыыны тохтоторбутугар ыҥырабын. Албын сурахтарга итэҕэйимэҥ уонна чугас дьоҥҥут доруобуйаларын бэйэҕит доруобуйаҕытын харыстааҥ. В это сложное время пандемии каждый человек должен осознанно, ответственно отнестись к своему здоровью и здоровью своих близких. И должен осознанно прийти к вакцинации. Берегите себя и своих близких. Күндү бар дьоммут, бу ыарыыны кыайарбыт хас биирдиибититтэн тутулуктаах. Чугас дьоммутун харыстаан, сөптөөх баһарыныыны ылыныаххыт диэн эрэнэбин. Я получил полноценную прививку, первую и вторую вакцинацию, и со мной все хорошо. И я вам советую тоже получить вакцинацию, чтобы себя обезопасить и своих близких, родственников, детей. Билиҥҥи кэмҥэ вакциналар олус суолталаах уонна наадалаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэр, бу куһаҕан дьайы, хамсыгы бары биргэ биир сомоҕо буоламмыт эрэ кыайар кыахтаахпыт. Элбэх өлүү-сүтүү тахсыбатын курдук. Бэйэ-бэйэни харыстаһыаххайыҥ, чуолаан аҕа саастаах дьоммутун. Онон бары бииргэ, биир санаанан вакцината ылыаххайыҥ.